hwnwi kaisa buini bosongni borok chini Tiprasani bagwi, chini Greater Tipralandni bagwi bo butharjakha khajang takhuk tei bukhuk song. Buini dopha se chini bagwi langmani tongmakha, kintu takbo chini Tiprasa rok le, takbo CPM, takbo BJP, takbo IPFT, takbo Congress rok hinwi tongo khajang takhuk tei bukhuk song. Chwng uansuknani dorkar tongo, buini dopha se chini bagwi langmani mankha hwnkhe chwng thansa wnglai maya diba? Chwng thansa wnglai mano. Abono koina muchungo je takbo phaiya chini Tipra Motha o, takbo Bubagrani mari o phaiya, takbo Tiprasani yok sama lama phaiya. Borokno ang koina muchungo social media ni bisingtwi je ani mung mai khorang khnai tongnai jotono koina muchungo phaidi chwng taklai waisa chwng jotono Tiprasa ek wngwi chini Bubagrani lama o himwi chwng Tiprasani kaisa lamani mwthangna lama chwng swnam naglai sino. Ang abo kok kwchangma muchungo khajang takhuk tei bukhuk song. O miya je butharjakmani chini Bonojit Nomosutra, bo je somoi by election chini Surma o, aphuru hoite bo chini Tipra Motha o join khaio, aphuru hoite no Tipra Motha ni samung khai tongo. Je somoi chini Halhali bazar o chini Tiprasa rokno manwi phalnai rokno bu to khai tangkha, aphuru bo chini Tiprasa ni bagwi bo khorang tisai tongo. Kintu bo saimano, a jaga o Surma o, bo hai jodi leader tong khai, a jaga kebo bumung perya, CPM bo bumung perglak, BJP bo perglak, Congress bo perglak, abo hai leader rokno butharya khe borok wngglak nai hinwi borok amtwi hai leader kaham no tini buthar khika. Ang sana muchungo, je butharnai rokno, ang sana muchungo, borok uansukna, Tipra Mothani borok buthar kha khai, Tipra Motha rok nogo ni lekha thui tongmani hinwi. Abo kintu wrong. Ang bono sana muchungo, social media ni bisingtwi ang warning khaina muchungo. Jodi amtwi hai next time jodi wngkha khai, Tipra Motha tei Tiprasa rok kebo nogo achugwi mathiya kan tonglak. Chwng lama ongkhorwi chwng aboni jobab rinai, jobab. Chwng aboni kora jobab rinai. Chwng Election Commissioner no saka, chwng proshasonno saka, next time jodi amtwi hai incident, sudo Surmaya, entire Tripura o jodi amo hai incident wngkha khai, Tipra Motha, buini party jobab ririya, kintu Tipra Motha tei Tiprasa aboni jobab rinai, rinai khajang takhuk tei bukhuk song. Abo siniya, a jaga o ano bo lama kasuka, bo dino baithang jodi ang yokya hwnkhe, tini bo ani photo bo mala kuphur kanjak ham khajang takhuk bukhuk song. Joto takhuk no koina muchungo, joto bukhuk no koina muchungo, chwng joto no, chwng tini je nogo thangwi, chwng tini no je swmai tang thangnai, chini jati gosti wngthun, chini buma wngthun, chini takhuk bukhuk wngthun, chwng joto no srai srai khe bujogwi, chwng tam bagwi mo 2023 ni chongmari o, chwng Bubagra no logi rina nang, chwng joto no kaisa kaisa khe buji rilainai. Sikla rok sikla rok no bujongnai, bwrwi rok bwrwi rok no bujongnai, okra rok okra rok no bujogwi, chwng kaham khe naithok khe chini mo 2023 o mo Asrambari o jesa phano bujathun, chwng bono jottoni sai Tipra, sara Tipra ni sai jottoni sai kwbang vote bai joy khe chwng Bubagra no kaisa shortcut rinai khajang takhuk tei bukhuk song. Nong khna bono kok rwna muchungo. Khajang takhuk tei bukhuk song. Norok nukha na miya uskango lai thani o chini Surma o, chini Surma o, chini mo Tipra Motha, chini mo Anchalik Party ni choba o se, tabuk sujo Tiprasa rok kebo butharjak kho. Chwng dogo phiyokliya, ukolni light jotono, ukolni light jotono tani akhe ugari baikha. O dino bongni logo lakh tongbai, muchung muchung tongbai. O dino chwng jodi glass ko khakai, o dino ang bo bai pai khemo. Kintu ang sai tongo, ang kuno ang hai petwa metwa ne kono kinna ko yasi. Bui kiri mano, Prosmit Debbarma, ang hai tunia muitia, BJP wngthun, CPM wngthun, Congress wngthun, ang hai neta rokno, ang dem care haisi, ang kiri ang hai rokno. Ang abono sana muchungo, bui dopha jodi chwngno logi thani jodi langma chwng khai, chwng thansa wnglai nai riba, chwng thansa wnglai mano. Tabuk kwbangma agenda phainai, kwbangma chakrini lub rinai nokno, kwbangma rang puisani lub rinai, kwbangma position ni lub rinai, kintu chini bokhorok kaisa mokol mukumui uansukdi, chwngno ekmatro mwthang manai hwnle chini Bubagra simi se chwngno mwthang mansinai, bo Bubagra bade kebo mwthang maya khajang takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino chwng kwbangma chwng tamo nukha, BJP rok je somoy 2018 phainai hwnwi chakri rinai hinkha, pension barinai hinkha, rega barinai hinkha, sabka saath sabka bikas hinkha, kutta phano khaliya, double zero, khajang takhuk tei bukhuk song. Nokno purbo bela o ang se dui tin bar ma phaikha, twi ni bagwi nogo jora twi kaham ma nungya, twi ni bagwi lama kasulaiwi dui tin bar ang se ma phaikha, khajang takhuk tei bukhuk song. Baksa baksa ano o je dino ang phaimani, o dino logi rinai borok bo tini jora thangna. Hingke chwng uansuk naidi, Chwng aswk bosor vote rwui bo ekmatro chwng chakri makri nokri kun saliya, ekmatro twi kaham simi khani di hinwi sama se, o twi kaham bo chwngno khani manya khani takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino chwng ma uansuknai, aboni bagwi chwng ma bujinai, mo 2023 o jodi norok amo hai khe jodi thokok jak khai, kisa misa rangni bagwi jodi nokni vote ore pore khakai, norok haino hai twi kaham ma nungya wngnai, haino hai lama kaham ma himya wngnai. Aboni bagwi no ang sao, nokni bagwi, jottoni bagwi chwng phaidi, bo waisa le bubagrano logi rinai le chwng khajak takhuk tei bukhuk song. Je somoi BJP rok 2018 vote dam saka, ang khoroksa 10,323 borok sao, Assam ni aphuru chini tabukni Chief Minister Himanta Biswa Sarma tota khe sao. Bo sao, norok video recording khaina de, je somoi BJP Tiprasa o sorkar wngnai, Tripura haste o sorkar wngnai, 10,323 no dorkar nangkhai Songbidhan songsodhon khai phano nokni chakri no banchi rinai hinna rw khorang da ode bo sa sajak. Tini ang soyong baithang, ang khoroksa 10,323, tamo khaikha Himanta Biswa Sarma, tamo khaikha Biplab Deb, tamo khaikha Sunil Debdor, kono ban khaiya, double zero. Tamo chini 10,323 rok, borok Agartala o. Simiya, abo wngkhai Tiprasa rok sinai, Tipra Motha sinai, takhuk tei bukhuk song. Chwng jora naisingmani, chini o jora paikha. Chwng tabuk chini laibumano chwng phunugwi rinai. Tiprasa rok bo mo Tripura rajyo o borok kom wngmano, songkha kom wngmano. Tiprasa rok jodi thansa wngkha Tripura hai rajyo no bo kwtal laibuma swi rimano hinwi chwng phunuknai no phunuknai khajak takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng jotto thansa ma tongnai, aboni bagwi chwng jotto ready ma tongnai. Chwng tabuk nugwi tongo, chwng tabuk khwnai tongo, BJP rok para para habwi rang bedogwi tongo, sikriwi tongo, sokromwi tongo. Miya bo nukha chwng CPM rok chini Asrambari o ula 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 laimani kisa kisa. O watwi phaina swkang, o bukhukni aro kisa misa ula ula wngma hai. Kintu kuno kaj wnglak, kuno kam wnglak, takrai 2023, mo 23 hwnkhai Tiprasani se, mo chongmari 2023, Tiprasani chongmari, mo chongmari, Tiprasani chongmari, mo chongmari, Tipra Mothani bagwi se chongmari khajak takhuk tei bukhuk song. Tabuk chini bubagrano, chini Tipra Mothano nahana bagwi BJP wngthun, CPM wngthun, Congress wngthun, jotono khulumlai duksolai tongo khajak takhuk tei bukhuk song. Kintu chwng aswk banijakha, chwng aswk thokokjakha, o din tei phailiya khajak takhuk tei bukhuk song. Tini je jaga je phaijakno jotono aswk bosor je thokokjakmani takrai le bubagrani party je Tipra Motha jodi sorkar gothon khaikhe Tripura o chwngno tei thokokjaklanai hinwi tini je borok phainairok jotoni bwkhao no amtwi hai khe uansugwi phaijak khajak tei bukhuk song. Ang sana muchungo, bubagra miya bo chini Delhi o, chini wngkoni Assamni minister bai malaio Himanta Biswa Sarma bai. A jaga o je somoi borok meeting bai achukha, bubagra no kok sungkha, tamo salaikha hinwi. Bubagra chwngno je somoi suru wngphuru simi kok samani paithak jora, o kokno bo miya sakha hinwi swrai swrai khe media ni bwskango sakha kaham takhuk tei bukhuk song. Bubagra kuno dino mo Tiprasano, mo Tripura rajyono kuno dini phalglak. Chwng aswk jora twi le chini bubagrano puitu chamano khajak takhuk tei bukhuk song. Chwng kwbangma party nukha, kwbangma bodol nukha, kwbangma neta nukha, kintu tabuk jora mo Tripura hasteo ani bubagra hai leader, bubagra hai bubagra, mo kunu jaga phano ang nukya khajak takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino chwng kuno kirina kwrwi, chwng kuno uanna kwrwi, bubagra mo 2023 chongmari kwplai khaiwi, kwplai wngwi chini Tiprasarokno yoksamani lama rinaino rinai khajak takhuk tei bukhuk song. Abo teibo kasimliya, National Party, CPM bo kasimaliya, BJP bo kasimliya, Congress bo kasimliya khajak takhuk tei bukhuk song. Chwng ekmatro, ekmatro chwng tabuk din tarik simi se nasinglai tongsio. Kwbangma tabuk phainai, nokno rangni phainai, rini phainai, CPM phainai, BJP phainai, kwbangma party phainai. Kintu tabukbo jodi chwng rang 1000 sana thangkhe, chwngno bui rohoro, togwi rohoro, twi kaman bai chwngno dagar ro, gas rio, amtwi khe chwngno khlai tongo khajak takhuk tei bukhuk song. Amtwi hai dalagiri, amtwi hai jumlabas, amtwi thokai sorkarno chwng tei nangliya khajak takhuk tei bukhuk song. Kwbangma 10,323 ni borok, chini chakri khainairok, onek borok chakri harikha, onek borok langma chokha. Tini ang jodi baithang jodi bubagrani bo thansa mano phaikhai, nogo jodi khusui tongkhai, nogo jodi uansuk tongkhai, tini ang photo ko mala kuphur kanjak hwnwi thani takhuk tei bukhuk song. Ang belai khe hambai ma rwo bubagrano, bini bo thansa mani phai, ang oro porai sara dunia se joto Tiprasa bai tong chawi tongma bai, ani bwkhang tei hai wngya. Jodi ang Tipra Motha phaiya hwnkhe, jodi nogo achuk tong hwnkhe, tini ani mung, mo Behela bari o, ang noni bwskango, mari bwskango phai laga kono khajang takhuk tei bukhuk song. Ang abo sana muchungo, bara kok sana muchungya, jotono bwkhao swmai.